Portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Seperti luar biasanya. Jadi unang lupa da, naeng bercerita au, unang lupa tonton sampai habis, di-like, dikomen, jala di-subscribe juga sampai habis. Oke. Sombong amat. Jadi adong ma sepasang, dang i sepasang suami istri, jala nunga matua halak on. Marumur hira-hira mar 70 taon. Jadi on, pasangan ni ompung-ompung on, dang i, selalu do harmonis on. Pokokna manang laho tu dia pe selalu bergandengan tangan berdua. I pesta, i gareja, manang tu angka ulaon na asing pe, torus do on ndang boi sirang on na dua on. Dang i, jadi ala ni holong ni ompung on, dang i, ompung boru on mamereng ompung doli on, dang i, pas ma tingki ulang tahun ni ompung doli on, dang i, laho ma ompung boru on tu toko roti, dang i, asa hubaen jo kejutan ninna rohana kan, laho ma imana tu toko roti. Jadi pas ma kebetulan, dang i, di toko roti on karejo ma si Tungap. Tong mulak-mulak tusi. Dang i, jadi kan dang iboto ompung on adong do loak-loak ni si Tungap on, dang i. Jadi ro si Tungap on, "Selamat pagi, Ompung. Ada yang bisa saya bantu?" Ro ompung boru on, dang i, "Aku mau pesan kue dulu," inna. "Kue ulang tahun untuk suamiku," inna. "Bah, ulang tahun rupanya ompung doli ya? Oke, oke. Oke, Pung. Yang kayak mana modelnya, Pung?" "Baen na si dua tingkat ate. Adong na bagian bawah, adong na bagian atas." "Oh, boi, Pung, boi, Pung. Hargana hira-hira mar 500.000, Pung," inna. "Oke. Apa kata-katanya mau dibikin, Ompung?" inna si Tungap on. "Karena dua tingkat kue itu, bikin kata-katanya, bagian atasnya, 'Buat suamiku yang tercinta, bertambah tua dan bertambah dewasa.' Itu bagian atasnya. Bagian bawahnya, 'Semoga tetap sehat, kuat, dan bersemangat. Ya, jangan sampai ada yang hilang satu kata pun.'" "Olo, Pung, olo, Pung, na uli," inna si Tungap on, dang i. "Jadi, berapa tahun umurnya ompung doli ini kita bikin, Ompung?" "Molo imana sonari marumur 75 taon." "Oke, Pung. Besok diambil ya, Pung, ya," inna si Tungap on, dang i. Jadi pas ma manogotna i, dang i, tingkina perayaan ulang tahun ni ompung doli. Jadi diundang ma sude. Diundang angka gellengna, baen diundang angka pahompuna sude, baen diundang ma sude angka pinompar ni ompung on. Dang i, nga mar 75 taon antong, nga matua hian. Dang i, jadi kan, molo kue ulang tahun i kan biasana kan ditutup do parjolo asa unang tarida, asa surprise kan i do. Jadi didokkon ompung boru on, dang i, tu sada pahompuna i si, "Butet," inna, "bawa sini dulu kue ompung doli itu," inna. Ba iboan ma kue ompung doli on kan. Memang pas dua tingkat on. Boh, pas ninna rohana kan. Jala lilinna pas 75 taon. "Coba dulu dibaca dulu, Butet, biar didengar ompung dolimu dulu kata-kata kasih sayang dari ompung borumu ini," inna. "Oke, Pung, oke," inna kan. Ba ijaha ma. Aha ma idokkon i, isurat si Tungap on, dang i, i kue ulang tahun ni ompung boru, ompung doli on. "Untuk suamiku tercinta, semakin tua dan bertambah dewasa bagian atasnya, dan semakin kuat, sehat, dan bersemangat bagian bawahnya." Memang do, memang na cari gara-gara do torus si Tungap on. Aturanna, maksudna kue di bagian ginjangna i semakin bertambah tua dan bertambah dewasa, bagian bawahnya semakin tambah sehat, kuat, dan bersemangat. I do, on las isurat do. Gabe maila ma ompung doli i. "Eh, aha ni ompung ni aha?" Memang rojan do memang partoko roti i. Oh, ingkon hupaulang on. Asa hudanggorhon do tu bohina i, ninna. Pokokna surprise tu ompung doli, gagal total. Bagian atas, bagian bawah bertambah kuat, sehat dan bersemangat.